Night tong night cho tani khapni takte bu khuksong no dinini katal video norok na hai malam sogo tam ke konorok an video no first to last skit khai hoi night tong di khapni takte bu khuksong tini norok ni bagai blakheno na kokmani kok tu bi phekya khapni takte bu khuksong tini ang norok no bible porikhna raglak haipono tam ke ang tini kok kaisano sanai norok no khapni takte bu khuksong जों हानि मानाय हासे खापनि ताकते बुखुकसं नादि जों बरक मुनछरकबो जों अ हानि मानाय हासे तामनि कांके नादि जों एग्जाम्पल जों खाकलपन कायख्या जों मुखैथों थाइखैथों फन कायख्या अ मुखैथों थाइखैथों रकबो नादि जों बन तामो मुइ संगै जानाय bo ranai tai bo pai thangnai bini jora phakya ke khapni takte bukhukso jong bo tini oba haino jong borok munchorok bo jong o hani manai baise jong sujakchibo khapni takte bukhukso tamni kengke jong ungkha o hayongo tongsogoi thangoi manya jong tongsogoi thangnani phaya hani bagui norok tini ani kogrokno baksa baksa borok khnawoi jajagya ungnai baksa ba okhlai chajaknai baksaba meserjaknai baksaba khana tokjakyangnai chajakyangnai khapni takte bukhuksong norok wansogoi nadi जों हानि मानै हायदा मानै हाया abo simung norok kaisa wansogoi nadi khapni takte bukhuksong haini bagino ang tini okkong sanani musungo जों kha kaisa hani manai hai nung nainadi nini nogo mukhaitung nung kai na khangke o mukhaitung no tamo nung salbosuk sawiman ka khapni takte bukhuksong जों borok munchorok ungkha जों ta kisa borok जों ta kisa o hayungni joto ni sai जों ta kisa juda ka sanamir jaka khapni takte bukhuksong जों ungkha tini ta kisa wansoknai borok gyan ganang borok aba haike sungno kaitor haike sungno kosol ka sanamir ka khapni takte bukhuksong abno जोंले o hani manai hase hani bagino जों o hawa kathang tongsak jortoino जों jotobaino walai sulai kritekhe kathalaioi जों jotobaino mili laioi जों haji khushi ka tonginai जों kaitono kaham ka प्रार्थना khainani जों kaitono kaham ka suriwi thangnani जों kaitoni kokno buino khanarowi thangnani जों kaitoni kokno buino khanarnani sanani obose ke khapni takte bukhuksong chini bo jora salsa o hani mane hakeno sumuk kamawi thangnai han bagino ang tini norokno okkok sanani musungo obono ke khapni takte bukhuksong जों jora tongchini no wansuk tai tei norok wansuk di sabno जों khulumna nang norok kaham ka norok ni saksago gyan khlai wansuk di ke khapni takte bukhuksong tini asok nongthung norokno tebo buskangni salogo khara granani kha basanani kha thangnani kha srangnani obai kogrokno ang tubi phainai asukno jotona na hambai।